Tere hommikus, sõbrannad! Tšau! Mis te teete? Mängime minu uut telefoni mängu. Tundub väga või? Jaa, praegu teeme... värvime küüsi. Wow. Eiti, mis su soengu kõhtus? Ma ei saa tegi. Te Heli mängis juuksurit enne. Lahe. Kuule. Uku. Mida tee? Lähtsin ühte asja öelda, plikkad. Teate, mis või? Teate või? Täna on 400 vent. Teate, mis see tähendab või? Vaks tuleb jõuluvana. Kahe päeva pärast. Üle homme. Kahe päeva pärast. Üle homme. Ärge nii kõvasti, karjuge. See mamma magab veel. Jah, ütle talle, et ta magab. Ette unekott paha nõtte. Vaata. Sa tahad seda? Kuule, mis sa teed, väike mees? Mida sa teed? Mis tegi mulle? See on maapähkli või? Mätspähkli või? Tädi Maris tegi. Õigelt tead see. Kuul, see on tädi Maris. Kou tädi Maris. Tere hommiks, Miia. Tänne hommik algas üheks katastroofiga. Kurvastus oli peal. Kurvastusega ja mul on mingi 4 korda see, kui on see. Ma istun poole ööni üleval, et see video valmiste hommikuks. Et hommikul nagu kell 8 läheks üles. Ja siis ma ärkan hommikul üles vaatama. 83% üles laaditud sellepärast öösel. Lapp kinni pandud või läinud või on juhe tagant ära tulnud või ma tean, mis asja on juhtunud. Mega kurvaks teeb, kui näed vaeva ja ei õnnestu. Aga kohe läheb üles. Vaadake. Vaikuk. Vaikuk ja nii. Ma tahan seda... Ma tahan seda külga panna siia, et see ei ole rippuks. Sul küll hukku mingi probleem vaikukuga. Kuule see käi lihtsama liiti? Nii, pane sinna vahele. Nii kuhugi, nii kuhugi. Mööli jää Titi, meil aga midagi õpetab ikka. Jaa, väga hästi Titi. Nii, hukku veel kuhugi on. Me on tõidu poes. Ja mõtlen, et hirmeid on vaja. 3,44 kilo, üks oli sooduku, aga... 2,56 kilo läheb loosi. 2 purki. Sibulat on või? Terve võrk. Küüslauku. Ostsin seda ilgelt kallist küüslauku. Seda on kõvasti või? Seda Hiina oma. Seda pakend kinnine. Kreem on see. Kas need digestiiv küpsisid ei või? Terve pakk. Suur pakk. Taimselt margariiniga ei või? Suur pakk. Me ei ole söönud seda rohkem, kui sa kasutsid. Tal on puksu, tal. Kas see on puksu 4 või? Ta. Ise ka. Ära ise puksuta. Ei, puksugi jäla. Tõmli ikki. See on nii lahe, kui ta kõrgele lendab. Ära, et seda sinna vastu pilti lendab. See on kõrgemale. Mis me teeme, Eli, praegu? Kirjutame... Teeme nime. Nime kirjutame, millest? Paberist ja pliiotsist. Mis nime kirjus on? Mis nime kirjus? See on kus, millest me seda teeme. Kingituste nime. Kas me hakkame ise tegema või ostma poest? Ma ei tea. Ise tegema. Kõrta sinna siis... Said postkaastist. Sain ühe pildilooma aia. Pildilooma aia. Armsad Miiu, Endi, Kelli, Iti, Uku. Kes see on siin pildi peal? Ma ei tea. Tead küll. Alma, jah. Rõõmsaid pühi. Kallistame teid Annette, Mihkel, Alma, Alfi ja Lenna.
see on ju Almas, väike Alma. Nii, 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 aitäh teile. Telefon on Heli kaasas või? Jaa. Pane taskusse ilusti lukku taha. Kui midagi on, siis hellake. Heli saab siia panna. Jaa. Ma olen hästi suur tasku. Mis teed? Remondin oma BMW esitulesid. Pimedas sõitasin, kui ta nagu teeküünnad oleksin, hõõguksin sees. Paigaldasin siia sisse uue reflektori. Seejärel paigaldan siia kõige mõned lisamoodulid. Valgusallikas. Kas sa käisid juba poes ära? Ei. Kas sa lähete vasti? Võime minna. Aga kas mina võin jääda koju jälle? Miks sa kaasa ei taha tulla? Isi tahtsid minna kange džunglisse jah. Juhu, ma ei lähe kange džunglisse. Miks? Ma ei tea. Oota, lähme. Võime minna, jah? Ja nüüd. Kuule, ära kisu kõik asju laiali. Hullult hea on siis teha. Tukolam. Mis see suitseb? Miks see suitseb? See on tina, mis sulab siia juhtme kiudud vahe. Ühendab punase juhtme kollasega. Ei ole ju, meil ei ole siirupit ju. Mitte? Tere! Ma ei saa midagi teha sinna. Sa oled mu tänane content, ma ei ole mitte midagi teinud. Väga pikkud tulid! Tere! Merli näitab mul ka kingitusi teha. Tere! Aitäh! Aga palun! Palju õnne teile! Me täname! Häid jõule! Kogu perekonna! Kuku magab, sorry! Tere! Ta ei saanud tulla. Sõnaga, häid jõule teile! Embal! Palju õnne! Olge tublid! Jaa! Tead vlogmas seda käimist. Keegi peab seda rasket kormat kõrma. Keegi peab seda lippu kõrgel hoidma, jah? Täpselt! Järgmine aasta jälle on ju! Vloglud! Jah, vlogud tuleb. Sest keegi ei tee praegu, vlogle. Jah, on ju. Ja ma võin vlogma siit teha, kui vlogle ei tee keegi. No täpselt, tuleb teha. Tšau! Tšau! Merlin tegi kingituse väikesele neiule nimega Zlata. Kuule, kuule, poiss, sõige kahviga. See kahvliga. Istu peepu peale. Ühe lusika teie saad. Istu peepu peale. Sest et seda ei võeta rohkem, seda vitamiinid siis. Kuidas oli? Nema on ju. Sulle ka maitsib see. Ohuhiku. Osa on veel selle. Pääd siia. Süüa ta? Mina taan ka. Süüa seda. Sina taad ka seda või? Mina taan ka. Mina taan siia. Ma ennem jõnud. Minu lapsed. Ma üüdsin lihtsalt, et kes tahab kalamaksa õli, just nagu väiksed tibukesed voolasid välja sealt toast lihtsalt. Mina, mulle kaks, mulle kolm. Hendrik? Ma võtan mise. Ma võtsin kaamera. Koju ja see film on mingisuguse 40 eurose huivi. Sorry, nagu kooliteli pärast, see on Hendriku telefon. Oh my god, ma võtsin tagu midi. Oh my god. Täna, aga ma unussin ära tumeda siirupi. Lapsed tahtsid kanga džunglisse tulla, aga see pandi just kinni meie nina eest. Aga me tahame, tahaks osta paari asja, et ise jõulu kinki teha, mis mul puudu on. That's what's up, ma filmime telefoniga, vabandust. Vabanda korra veel. Olen vabandust korra veel. Kukku! Kukkut on suht võimatu Maxi Marketis nendest helikopterist, see on mulle viia. Ma põhimõttes filmidireksiooni. Tead, mis see? Tead, Handyman paneb poe kinni. Kõik poed. Tegelikult. Nagu... Handyman on mega hea pood. Ei jää. Me ei käinud seal piisavalt sageli, nüüd tulemus käes. Ongi. Ma hakkan igapäeva Handymanis käima. Jaa, ja kui te ei taha kunagi, et kukupese pankrati läheks, ei tohi mõelda, et Handyman on nii tore pood, et kukupese on nii tore pood ja mitte kunagi ei käia. Võidu pannakse kinni. Saate meie kärun autopiloodi peal.
See ei saa järjekorras, ma üldse kaotada oma koha ära. Mina olen seal tatsa. Mis teete? Mätjo pallid. Mätjo pallid või? Väike mõõ, väike mõõ. Jaa, väike mõõ. Meil on juba asjad ostetud. Meil on filmi õhtu, nemad tahtsid nacho palli ja mina võtsin popkorni. Ära jäta Ellit üksi sinna. Mine sinna tema juurde, ära pulli. Sina ei saa muidu tema nacho palle. Võsime purke ja siirupit. Ja noorsand ei oska üldse poes olla. Muud moodi kui auto peal. Mis mure sul oliti? See, tapes meie põlet. Mida? Meie tuled. Me unustasime tuled põlema või? Ja jõulutuled võivad põleda teiste rõõmuks ka. Elli, kus me käisime? Meil jõud kaamerad kaasas, räägi. Me käisime poes. Käisime poes. Pelleri paverit ostmas, sest et kõigil teistel on juba nii kõhuviirus. Et ega meegi ei saa kehvemad olla. Ma täidame oma Pelleri ja Valeri varud siis. Kui kaua sa arvad, et meie siturite pere saab selle paperiga? Nii nädal või? Kui meil on viis, on see mingi 40 rulliga, üks paneb rull päevas. Näda! Ma ei tea, kuidas teie kanna, aga meil on kogu aeg vetsupaber osas. Ma ei saa aru, mis asja nad selle vetsupaberiga teevad. Siin on see kurandalt kokku kraabitud pesukeelde. Tere, me oleme nüüd tagasi. Meil on ilgelt kiiresti vaja söökvalmis teha. Ja ma teen... Henrik osti selle mingit kana. Kitsu liha. Nii et ma teen mingisuguse teriakilaatsega, nagu marinaadi sellele. See ei ole jook, see on sojakaste. Ma panin siia soja, natuke srirachat. Ma siis kalakastet panin, ingverit panen, värsket küüslauku. Ma see võib olema soolane, magus ja hapu. Laimi võiks olla, laimi meil pole, ma panen siis. Vaatame, mida ma panen. Riisi veini jäädikat. Sega. Oota, ma pole segaud, mul läheb. Kõik see kauski läheb. Ei, okei, aru! See on mega teravugu. Nii, ümber. Ja küüslauk veel. See võib nagu suht magu olema. Kuule, Uku, kas sa nii saad, et sa kõike ei võta valimata? See on sinu oma. On sinu oma või? See on märg. See on märg on või? Tuu rätikuga. Ei, me ei sinna rätikuga ei kuivata. See ei itiks siin nimi. Mikä tõlleks tükles kas Uku? Saate seda küsi Uku või? Uku ei määnab seda tükki, vaate. Kuulud ja lõndu lapsi kõik, et see kamerast ei jõua. Fui-fui või? Kas sa ütlesid fui-fui? Ei ole. Kas see on lemma või? Ei, teda. Vints tõmbub. Kõik oli ära. Vints tõmbab küslaugu ära või? Millegi seda käe küsalust koos on? See on see muutika maa. Ei, mootorrask tembab. Vints tõmbab küsauku või? Võtame mootorrask blenderist välja kuule siis. Vints jõuab mootorrask blenderist välja. Mina ei saa, mina ei. Mina võtta kana ette. Mis sa sööd seal? Kas sa maitsesid või? Kas on hea või? Jah. Sõike lõga. Proovi. Proovi lisa. Ei, ma ei ole. Hea jah. Ja siuke marinaad ühes, aga ma panen veitsa õliga ja siis paneme siia kana sisse. Viti ka maitseb. Vitile ka maitseb, jah? Kõvasti küüslauku ja ingverit on siin sees. Ja chillit. Järgi mult koguseid küsige, sellepärast, et ma tõesti ei tea. Ma panen lihtsalt puusalt ja siis maitsen natukene näpuga. Enne seda, kui ma kana sisse panen, pärast kana sisse panen, vist ei tohi enam maitsida muidugi, eks ju. See võiks olla siin mõnda aega. Nüüd ütleme pool tundi. Muidugi üle ju oleks kõige parem, eks ole.
suvel kui grillite, siis ärge ostke grillliha, ostke lihtsalt harilik kintsuliha või mingi muu liha ja pange sellisesse sojakastme, suhkru, küüslaugu, ingveri, chili marinaadi ja laimimahla ka. Mis sa teed? Kana. Aha, ma tahan ka. Siin on ohtralt maapähklivõid, pressitud küüslauku, sojakastet. Siin võiks ka olla laimimahla, kui laimimahla ei ole, nii et riiseedikat. Natuke suhkrut, chillit, kalakastet, sojakastet, õli. Ja see, sellest tuleb salat. See on põhimõtteliselt sama salat, mida me Raju Hõnnis teeme. Jama. Aitele. Ürg maitseb lihtsalt, see on nii hea. Nii hea mõel. Selliseks nagu te nägite, et ta sai ja siis panin ahju läbi küpsema, sest muidu on kõik kohad seda kärsaaisu täis. Ma teen iga lihaga, nii et ma pruunistan pealt ära ja siis seest nagu lasen ahjus. Aga mitte väga kaua ei tohi hoida, mingi 10 minutit maks, et läheks küpseks läbi ja ka ei kuivaks ära. On tähtis. Mega juba isutab, nii hea söök tuleb sellest. Nom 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 nom. Itti, kuidas tundub see kana? Mulle ka. Kuum on nüüd juhetust. Kuum on. Nii, et enne tahtsid ole vahti. Ja hakkab liimpasi pilduma. Mõtke. Lasid ka liimpasi. Nam, nam, nam. Mul ei ole. Nuga ma võtan. Kes see laua kätis niimoodi loakalt? Ei ma nuga tõtta. Ents. Ei ole hullu. Mikä juhtub? Kas sa salatit maitsisid, jah? Jah. Kuidas tundus? Rahusetse! Hetse! Mälas püsi Raju Hundi kotta. Nõm, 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 nõm. Kuidas maitseb? Su lemmik on? Salatakana. Salatakana on su lemmik või? Tibukene kolib oma koju. Tere tulemast. Need on sinu pere liikmed. Nad ei ole nii fansid nagu sina, aga sa õpid neid armastama. See on sinu vanemude. Su isa ei armasta seda eriti. Tule. Avokado. Paprika. Beebispinat. Kulk. Kui mina väike olin, siis minu vanaema tegi jõuludeks sellist plaadisaia, mingisugust nutellaga. Ma täpselt ei mäleta, kuidas tema tegi, aga eelmine aasta ma tegin ja see aasta Elipolus ma teeks uuesti, nii et see on siis traditsioon, mis ma ütleks. Olsa, mul on vanad rasedad eksad jalas, need olid mul sellel ajal, kui ma Ellit ootasin. Ei kõik, sest Elja ajal mul ei olnud ühtegi paari rasedapükse, ega muid riideid. Mul raskus on. Nii see pangakart on ära kaab kogu aeg. Aga nad on nii head püksid, nii mõnusad, istuvad nii hästi, aga võits vajuvad praegu alla, sest ma ei ole nagu praegu. Oh, pii äge! Selle teeme omme. Miks sa maitsesed juba? Mis see siis on? Marineeritud juba, ei maitsestatud. Jah. Sina oleks pool fabrikaadi. Jah. See on liivima lihaveise mingi asi. Tõesti, vabandust. See ongi liivima lihaveise praad. Siin on mahe veise liha, mahe sinepi marinaad, mille sisalduvad sinepi seemned, mahe veini jäädikas, mere sool, mahe roosuhkur, mahe ürtsid,
kõik on mahe. Mulle nii meeldib liivima lihaveis, mulle meeldib nende liha maitse, nagu isegi see liivima lihaveis on külmutatud. Vabandage, proua räägib praegu, üks ole. Isegi nende see külmutatud hakkliha, mis on selles kiletuutus, nagu on lihtsalt nii hea maitsega, et ma soovitan süüa ainult nendes toodangud. See on koopis sageli alla hinnanud. Rakvere veise hakkliha maitset, nagu selle hakkliha maitsega, siis see on nagu üle päev. Nagu see maitseb nagu mingisuguses väga fancy's kohas, nagu mingi burgeri pihk, nagu mis on seest nagu rare. See on nagu hea maitse, nagu tõsiselt hea maitse. Ülimõnus, mulle nii meeldib. Kaks karpi tuunikala. Lihtsalt olid alla hinnatud ja ma mõtlesin, et mis sa vaatad seal? Kas see kaadus olnud või? Mõtlesin, et kulub ära see teine kord kui kapis, millegi ole saab salatat. Siin on tume siirub selle leivaretsepti ja ma võime proovida. Tahan, see on mingi Soome jõululeib, mille retsepti ma leidsin vist koogimeistrigrupist. Ma ei ole proovinud seda veel. Ja kööginöör, sest et ma juba pikemat aega seon igasuguseid asju. Ahjupraadas seon mingisuguse, ma ei tea, mulineega, see ei ole nii amata. Nii, ja siis... Vabandage, kas siit võib hakata panema külmkappi? Tõid ära panema, kas siit võib täna teha maus. Ma teen selle katki. Ei! Miks sa pead katki teha? Ma ei oska katki teha nüüd. Oska, no... See on liitsest pingut. Ära närvi, no see võib see kerge lahti teha. Ei niimoodi, see on kerge lahti teha. Sa ei pea ole. Nüüd on jumala head koti. Näiteks, kui tahad midagi kuskil kaasa võtta, ei tahad see lekiks või... Või ma olen isegi tegelikult sügavkülma panemiseks kasutanud neid. Nagu... Ja ükskord, kui karbid sa tööle, siis ma võtsin sellega suppi tööle kaasa. Palid otsa kirjakotti või? Aga pane nüüd üldse tooli selle peale kuivama. Nagu ma panen miks selle korda? Mitte porgandi, kirjakotid. Mida sa teed praegu? Pane piks ära korda. Miks? Sama. Teed kontenti. See on sisutu päevunud, mis teeme? Loome õhtul porgandit riite, küll nad seda ka vaatavad. Imeilus. Ise saad aru imelik vees saada. See on hea. No, kallis naisuga ostis üks maski mulle ja ka endale. Võiks ju filmi vaadata, jah. Ma võin, jah. Kõll. Jah, 20 minti kand. See on suga kiir. Sinu peduini jalgadele kulub väga väike niisutus. Neid kütsid, et siin on peal kirjas avoid contact with eyes. Mul siin just sõike asi, et ma kirjas oli, et seda võib rüpsnatele ka panna, nii ma panin, aga see oli näiteks nagu viga, sest see ei tundunud väga eye safe, juvedalt hakkas kipitama. Aga muidu kulmudele ma olen seda määrinud enne pildit tegin ma ka, nii et vaatame, mis saab. Aga päris mõnus. Koostiselt on tõesti põhjus. Jah, uued näpsud pidi tegema, ma arvan küll. Sookiki, ma pean midagi lõikama. Kule, lõikama peab. Ära, ma lõikan. Oh, mien. Aga su jalad on nii külmad. Oh, mien. Oh, külmaksid. Nüüd tõmbas teid peal sinna. Ei, nagu pingule ikka. Näiesti. Sul seda natuke nagu meie traditsiooniline jõulufilm saanud, jah? Vaatame enne aasta kaasa. Miga aasta vaatame seda? Mis me vaatame? Vaatame lumivalgukese filmi. Lumivalgukese, jah. Kas sa ütlesid meelega seda, et nüüd närvi jääda? Lumivalguke ja kütt. Lumiproteinike. Miks sa sellest kaunitest sokkidest? Tegin juba. Oh, see on nii hea film. Okei, tšau. Te vaatsite tänas vlogi. Pange sellel videole like. Mulle nii väga meeldib see film. Like peale. Tšau.